Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, malam nyoe ulôn tanggapi masalah peukara Abu Chik ureuëng gasien nyang na di Kanada, nyang geupeutanggong jaweueb bak ulama-ulama masalah peukara-peukara nyang na di Aceh. Teuma di ulôn, ulôn peugah nibak droeneuh hai Abu Chik, tujuan droeneuh nyan memang beutôi lagée droeneuh peugah untuk neupeutanggong jaweueb. Tapi uroe nyoe meuneuteupeue kiban kheueh ulama geupeutanggong jaweueb uroe nyoe, kareuna nyan hana posisi di dalam peutanggong jaweueb nyan. Lagée ibarat jih, ureuëng tayue rem moto bak teungoh gob plueng moto. Teuma pane teudong moto. Jadi, meunyoe peureulée uroe nyoe dan kamoe uroe nyoe, ureuëng Aceh, masyarakat Aceh, sangat setuju dalam peue mantong peukara uroe nyoe beugeutem teureujôn tangan oleh ulama-ulama untuk geubi nasihati pat nyang hana beutôi geuyue peubeutôi. Cuma uroe nyoe, mari keu sama-sama geutanyoe rakyat, teumasok droe-droeneuh hai Abu Chik, kiban cara tadukong ukeue nyoe untuk peumimpin geutanyoe, untuk keu supe ureuëng Aceh, untuk supe nanggroe Aceh uroe nyoe na kheueh tapiléh ulama. Cuma ulama uroe nyoe keu na seubagian macam-macam, na padub-padub boh ulama. Na nyang ulama nyang seumeubeuet. Nyang seumeubeuet nyan bék tateulebat keunoe bagian keu supe. Bék tateulebat kan keu supe nanggroe. Kareuna nyang seumeubeuet jih pih saboh keuwajiban bagi nyan, keupeuntengan umat ramé. Jadi, eunteuk na salah sidroe gurée geutanyoe nyang mungken nyan sanggôp untuk geujalankan amanah-amanah nanggroe, nyang sanggôp geujalankan amanah-amanah rakyat, nyang sanggôp geujalankan na kheueh uroe nyoe, peue nan kheun istilah jih, keuadaan nanggroe lagée nyoe bisa geuamankan ataupun bisa netral dalam peukara nyoe. Na kheueh gurée geutanyoe, Abi Lam Pisang. Kareuna Abi Lam Pisang nyoe, dalam bideueng-bideueng peue mantong, baik bideueng peujuangan, ié nyan na lam peujuangan. Masalah peukara agama uroe nyoe, Abi Lam Pisang tika ulama. Jadi, mari sama-sama taangkat nyan keu depan nyoe, ukeue nyoe, beujeuet nyan sibagai peumimpin Aceh. Bék sabe-sabe tapeuék lé nyoe, tapeuék lé jéh, tapeusalah lé, takheun lé keu ulama salah. Pane nyoe lagée nyan? Hanjeuet kheun lé keu ulama nyang gohlom tapiléh ulama, inoe ci piléh ulama sigoe. Ban ka tapiléh ulama, nanggroe nyoe leupie aman, damai. Ha, jadi meunyoe tayue dak aman, tayue peuaman uroe nyoe bak ureuëng hana muphom, hana man. Tayue peuleupie uroe nyoe bak ureuëng hana leupie, hana leupie kareuna hana iéleumé peuleupie. Jadi mudah-mudahan geutanyoe ukeue nyoe kali nyoe, mari sama-sama geutanyoe meudukong gurée geutanyoe Abi Lam Pisang untuk geuék gubunur sibagai peumimpin geutanyoe. Nyan, cuma nyang keu peungharapan lôn bak droeneuh Abu Chik, adoe lôn, syedara lôn, hai bak meutuwah hai, bék neukheun-kheun sapeue lé. Kareuna uroe nyoe kon salah po nyoe, kon salah po jéh, dan kon salah Abu, kon salah ulama, kareuna hana fasilitas untuk gak peugah nyoe jéh bak nyan. Kareuna uroe nyoe peukara jih ulama hana hak bicara, kareuna pakon hana status untuk peugah-peugah nyan, nyan. Ha, jadi lagée nyan lôn harab bak droeneuh hai Abu Chik, beuneumaklum lôn peugah nyoe. Dan saleuem kamoe mandum keu droeneuh keu sinan di na di luwa nanggroe, juga abu-abu saleuem keu droeneuh mandum, teumasok Abi Lam Pisang saleuem keu droeneuh, bék neukheun-kheun lé, teumasok keu Abu Budi nyan bék neukheun-kheun sapeue, nyan gurée geutanyoe beusama. Teurimong geunaséh ateueh peurhatian droeneuh Abu Chik, peue nyang lôn peugah nyoe beujeuet keu peunawa bagi droeneuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.